Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Melanjutkan bacaan kitab Qimatuz Zamani 'indal Ulama, bagaimana para ulama itu menjaga waktu mereka agar waktu mereka itu tidak hilang sia-sia. Jadi kitab ini dikarang oleh Al-Imam Abdul Fattah Abu Quddah, di mana dalam kitab ini itu menghimpun beberapa cerita para ulama yang semangat dalam mencari ilmu, sehingga mereka itu mengorbankan semua kegiatannya hanya dengan ilmu dan kitab-kitab yang mereka pelajari. Qala al-musannifu rahimahullah, وتحدث الإمام النووي رحمه الله تعالى في آخر كتابه بستان العارفين عن بعض مآثر جماعة من كبار العلماء البارعين. Al-Imam Nawawi di akhir kitabnya Bustanul Arifin membahas sebagian peninggalan-peninggalan para ulama, di mana mereka itu al-bari'in al-afdad. Al-bari'in, mereka adalah orang-orang yang pintar dan tidak ada bandingnya, di mana di akhir kitab Bustanul Arifin Imam Nawawi menceritakan cerita para ulama yang luar biasa itu tahta unwan babun fi hikayatin mustatrafah. Jadi di akhir kitab Bustanul Arifin, Imam Nawawi menulis satu bab. Nama babnya adalah babun fi hikayatin mustatrafah. Bab menceritakan tentang cerita-cerita para ulama yang jarang kalian temukan. Fadzakara manqabatan sami'aha min syaikhihi. Maka beliau Imam Nawawi itu menulis satu kebajikan, satu kebaikan yang pernah beliau dengar dari gurunya, di mana kebaikan tersebut li Syekhihil Imam Al-Hafidh Abdul Azim Al-Munziri, kebaikan Imam Hafidh Abdul Azim Al-Munziri, Al-Maulud bil Qahirah sanah 581, di mana beliau Al-Imam Al-Hafidh Abdul Azim Al-Munziri ini lahir di Kairo pada tahun 581 Hijriyah, wal mutawaffa biha sanata 656 rahimahullahu ta'ala. Dan juga Al-Imam Al-Hafidh Abdul Azim Al-Munziri ini wafat di Kairo juga pada tahun 656 Hijriyah. Semoga beliau dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sami'tu syekhana, ini perkataan Imam Nawawi ya. Jadi sami'tu, saya mendengar. Ini perkataan Imam Nawawi di akhir kitab Bustanul Arifin. Sami'tu syekhana wa sayyidana al-imam al-jalil. Saya mendengar guru saya dan tuan saya. Ini karena julukan untuk guru ini biasanya orang Arab mengatakan sayyidi. Beliau adalah seorang imam yang agung, as-sayyidun nabil, seorang tuan yang mulia, al-hafidh al-muhaqqiq. Hafidh yaitu hafal beberapa macam hadis, wal muqtabisul mudaqqiq, yang mengambil faidah-faidah dan bisa bukan hanya dengan faidahnya saja tapi dengan dalil-dalilnya. Ad-dhabitul mutqin, dia adalah seorang imam yang hebat, yang unggul dari yang lain. Wal musyfiq al-muhsin, tapi bukan hanya unggul, dia juga baik sifatnya. Al-wara' az-zahid, beliau juga termasuk orang yang wara', yang zuhud. Wal mujtahid al-abid, seorang yang bersungguh-sungguh dalam semuanya, baik itu dalam mencari ilmu ataupun ibadah. Al-abid. Baqiyatul hufad, ini termasuk bagian dari orang-orang yang hafid. Al-Mufti Syekh al-A'immah wal Muhaddithin,
Beliau itu termasuk orang yang bisa memberikan satu fatwa. Beliau adalah guru dari para imam, para pemimpin, para muhadditsin. Siapa beliau yang sangat dipuji oleh Imam Nawawi ini? Beliau adalah Diyauddin Abu Ishaq Ibrahim ibn Isa al-Muradi. Yaqul, beliau berkata, fi yaumil arbi'a as-sadis min Syawal sanata 58 wa 600. Beliau berkata di hari Rabu, tepatnya itu pada tanggal 6 bulan Syawal tahun 658 Hijriyah, bil madrasatil Badaraiyah bi Dimashq hamahullah wa sanaha, di madrasah Badaraiyah yang ada di Damaskus. Semoga Damaskus tetap dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sami'tu Asy-Syaikh Abdul Azim. Jadi Diyauddin ini mendengar satu faidah dari Asy-Syaikh Abdul Azim rahimahullah taala, yaqul katabtu biyadi 90 mujalladatan. Allahu akbar. Ini kata beliau, saya menulis dengan tangan saya sendiri sebanyak 90 jilid. Allahu akbar. Ini saking semangatnya para ulama terdahulu, di mana mereka itu sangat mementingkan akan ilmu. Wa katabtu sab'ami'ati juz, dan saya pernah menulis 700 juz. Kullu dzalika min ulumil hadis tasnifi ghairihi. Wa kataba min musannafatihi wa ghairiha asya'a katsirah. Bukan hanya itu, jadi beliau itu menulis dalam ilmu hadis saja sebanyak 700 juz. Allahu akbar. Ini kesemangatan ulama terdahulu, ya. Al-Hafidz Al-Munziri yashtaghilu bil ilmi fi halil akli. Siapa yang tidak kenal dengan Al-Hafidz Al-Munziri? Beliau itu unggul dalam ilmu hadis. Al-Hafidz Al-Munziri itu dari saking semangatnya dalam mencari ilmu, yashtaghilu bil ilmi fi halil akli. Ketika beliau makan, beliau masih menyibukkan diri dengan ilmu. Ya, bisa saja saat makan ya beliau sambil mutalaah, sambil membaca kitab, ya. Qala syekhuna, guru kami berkata, walam ara walam asma, saya tidak pernah melihat dan saya tidak pernah mendengar ahadan aktsara ijtihadan minhu fil ishtighal. Allahu akbar. Saya tidak pernah melihat dan tidak pernah mendengar seorang yang kesungguhannya dalam mencari ilmu itu lebih dari Hafidz Al-Munziri. Masya Allah. Kenapa beliau? Kana da'imal ishtighal fil laili wan nahar. Beliau itu selalu sibuk ya dengan mencari ilmu, baik itu siang ataupun malam. Qal, beliau itu berkata, wajawartuhu fil madrasah, yakni bil Qahirah rahimahullahu taala. Kata beliau, saya berdampingan dengan beliau, dengan Hafidz Al-Munziri. Jadi syekhuna ini guru kami, kata beliau, berdampingan dengan tempat Hafidz Al-Munziri di waktu di Kairo, di madrasahnya. Baiti fawqa baitihi itsnatai asyaratah sanatan. Ya, kalau madrasah dulu itu bukan madrasah yang seperti sekarang, bukan sekolah yang sekarang. Ya, sekolah sekarang itu ketika sudah kegiatan ya dikunci ya. Tapi kalau madrasah dulu itu 24 jam buka ya. Falam astaikid fi lailatin minal layali sa'atan min sa'atil lail illa wajadtu daw'a as-siraji fi baitihi wa huwa mushtaghilun bil ilm. Jadi kata syekhuna, kata guru beliau, ketika rumah saya itu berdampingan dengan rumah Hafidz Al-Munziri, bahkan baiti fawqa baiti, rumah saya pun itu di atas rumah Al-Hafidz Al-Munziri selama 12 tahun lamanya.
Maka kata beliau, falam astaiqid fi lailatin minal layali, saya tidak pernah bangun malam satu saat saja kecuali saya menemukan beliau, ya, di kamar beliau itu selalu terang dengan lampu, dan beliau itu sedang sibuk mencari ilmu, membaca ilmu, mudzakarah, mutalaah dan yang lainnya. Wa hatta kana fi halil akl, bahkan di waktu beliau itu makan, Al-Hafidz Al-Munziri itu saat makan masih sibuk dengan ilmunya, masih sibuk dengan kitabnya. Wal kitab wal kutub indahu yashtaghilu fiha. Jadi pas beliau itu makan, ya, menyantap makanan, beliau itu sedia kitab, bukan sedia wow, tapi beliau itu sedia kitab di hadapannya, di mana beliau bisa membaca sambil beliau itu makan. Masya Allah, luar biasa. Ini adalah rahasia bagaimana mereka itu jadi orang alim yang luar biasa. Bukan hanya pintar dalam satu disiplin ilmu, tapi semua disiplin ilmu mereka kuasai berkat menjaga waktu yang mereka punya. Subhanallah, subhanallah. Bahkan di sini ada satu kejadian aneh yang mungkin di luar nalar. Nah, ini nanti ya Hafidz Al-Munziri ini di sini ya, anaknya itu meninggal, tapi beliau itu tidak sempat ya menjenguk, ya, tidak sempat datang. Tasyiknya hanya dari pintu sekolahnya, pintu madrasahnya, dari saking sibuk mencari ilmu. Al-Hafidz Al-Munziri la yakhruju minal madrasah la li'aza wa la lihana. Al-Hafidz Al-Munziri itu tidak pernah keluar dari sekolahnya, entah itu keluar untuk takziah ataupun untuk kesenangan, mencari kesenangan. Wa dzakara min tahqiqihi wa shiddati bahthihi wa tafannunihi ma a'jizu 'an at-ta'bir anhu. Dan Syekhuna ini menyebutkan dari saking kesemangatannya Imam Al-Munziri dalam mencari ilmu, beliau menyebutkan satu kejadian yang lisan ini tidak bisa menyebutkan hal tersebut dari saking semangatnya beliau dalam mencari ilmu. Beliau berkata, wa kan la yakhruju minal madrasah la li'azain wa la lihana. Beliau itu tidak pernah keluar dari tempat belajarnya. Jadi saat beliau itu menuntut ilmu, beliau tidak pernah keluar dari sekolahnya, dari madrasahnya. Entah itu ada takziah, ada orang meninggal dunia, ya, tidak peduli. Dari saking semangatnya belajar, walalihana, untuk cari kesenangan, hiburan dan yang lainnya, beliau tidak pernah keluar akan hal tersebut. Walali furjatin, dan juga pula untuk menghadiri pertunjukan dan yang lainnya tidak pernah. Walali ghairi dzalik, bahkan dengan selain itu pun tidak pernah keluar, ya. Jadi tidak pernah pergi ke sana kemari demi untuk mencari hal-hal yang tidak penting. Semuanya beliau korbankan demi ilmu. Illa li salatil jum'ah, kecuali untuk salat Jumat, ya. Baru kalau sudah tiba hari Jumat, lalu beliau ingin keluar untuk melaksanakan salat Jumat, baru beliau itu keluar dari sekolahnya, dari tempat belajarnya. Bal yastaghriqu kullal waqti fil kullil awqati fil ilm. Bahkan semua waktu beliau yang beliau miliki, beliau korbankan untuk ilmu. Radhiyallahu ta'ala anhu wa an walidina wal muslimin. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan keridhaan pada beliau dan juga pada kedua orang tua kita dan juga pada semua orang-orang Islam. Intaha. Ini sudah selesai dari kata beliau, kata Syekhuna. Nah, berikut juga ada satu keterangan yang menunjukkan akan kesemangatan Imam Al-Hafidz Al-Munziri dalam mencari ilmu. Di mana anaknya itu meninggal dunia, beliau itu tidak sempat datang lalu mengantarkan jenazahnya pun beliau tidak, ya, karena saking beliau semangatnya dalam mencari ilmu, ya. Jadi semacam beliau itu tenggelam dalam ilmu gitu.
Jadi bukannya tidak peduli, tapi di sana ada yang lebih penting menurut beliau. Perhatikan cerita yang akan disampaikan oleh Al-Imam Abdul Fattah Abu Ghuddah ini, di mana ini dinukil dari kitab Tabaqatus Syafi'iyah Al-Kubra karangan Imam Tajuddin As-Subki rahimahullah. Al-Hafidh Al-Mundhiri yamutu ibnuhu al-ghali fayushayyi'uhu li babil madrasati faqat. Allahu Akbar. Al-Hafidh Al-Mundhiri ketika anaknya yang mahal itu meninggal dunia, beliau itu hanya mengantarkan jenazahnya sampai pintu sekolahnya saja. Jadi beliau tidak sempat keluar gitu. Hanya di pintu, ya berdiri hanya di pintu sekolahnya walaupun anaknya meninggal dunia demi ilmu. Ya, mungkin pemikiran beliau ini bukan saya tidak sedih dengan ditinggalkannya saya dengan anak yang tercinta ini, tapi beliau itu melihat bahwasanya ada yang lebih penting dari itu semua. Qala al-Imam Tajuddin As-Subki. Imam Tajuddin As-Subki berkata dalam kitabnya, kitab Tabaqatus Syafi'iyah Al-Kubra, fi tarjamatil Hafidh Al-Mundhiri, dalam menulis biografi dari riwayat hidup dari Al-Hafidh Al-Mundhiri, wa qad darrasa bil akhirati fi daril hadis al-kamiliyah. Jadi beliau Al-Hafidh Al-Mundhiri, kata Imam Tajuddin As-Subki, terakhir beliau itu ngajar di Darul Hadis yang Darul Hadis Al-Kamiliyah. Wa kana la yakhruju minha illa li sholatil Jum'ah. Berarti madrasah yang dimaksud yang disebut-sebut tadi itu adalah Darul Hadis Al-Kamiliyah. Beliau, kata Imam Tajuddin As-Subki, tidak pernah keluar dari Darul Hadis ini kecuali untuk pelaksanaan sholat Jumat, ya, karena sholat Jumat tidak bisa dilaksanakan di dalam sekolahnya, karena syarat sholat Jumat itu harus di masjid, harus bersama dengan berjamaah. Hatta innahu kana lahu walad najib. Allahu Akbar. Sampai kata Imam Tajuddin As-Subki pernah, kan dia punya anak yang unggul lah, muhaddis, bahkan anaknya pun itu ahli hadis. Al-Hafidh Al-Mundhiri ini ahli hadis, anaknya pun ahli hadis, fadil, dia termasuk orang yang unggul. Siapa anaknya? Huwa Rashiduddin Abu Bakar Muhammad. Ini nama anaknya, nama anak dari Al-Hafidh Al-Mundhiri. Tufiya sana 643. Beliau itu wafat pada tahun 643 Hijriah. Wa kana ahadal adhkiya an-nubagha al-huffaz. Dan Rashiduddin Abu Bakar Muhammad ini termasuk salah satu orang yang jenius, yang cerdas, dan juga termasuk orang yang hafid. Tawafahullahu ta'ala fi hayati, di mana Rashiduddin Abu Bakar Muhammad ini wafat ketika Al-Hafidh Al-Mundhiri, ayahnya, itu masih hidup. Liyudha'ifa lahu fi hasanatihi, agar Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan pahala untuk Al-Hafidh Al-Mundhiri ini. Fa shalla alaihi syaikhu dakhil al-madrasah. Masya Allah, Al-Hafidh Al-Mundhiri ini ketika sholat jenazahnya, sholatnya dari dalam sekolahnya. Jadi beliau tidak hadir ke jenazahnya, beliau itu sholat waib di dalam madrasah. Kenapa kok tidak keluar? Ya karena melihat ilmu itu lebih penting dari itu semua. Ini mungkin pemikiran beliau seperti itu. Wa syayyahu ila babiha, dan beliau hanya mengantarkan jenazahnya sampai pintu sekolahnya saja. Tsumma dama'at aina, ketika beliau itu nyampe di pintu sekolah, ya, air mata beliau itu mengalir gitu. Wa qala wa auda'tuka ya waladi Allah taala wa faraqahu. Saya berikan kamu wahai anakku pada Allah Subhanahu wa taala. Dia hanya mengatakan itu, wa faraqahu, lalu dia pisah dengan ayahnya. Walam yakhruj minal madrasah, dan dia tidak keluar dari sekolahnya walaupun anaknya meninggal dunia. Allahu akbar, Allahu akbar. Ini saking semangatnya beliau dalam mencari ilmu, ahbab.